Сіз құрметті тамашашылар, Яңа ғасыр телеканалы эфирінде жырлы ғали тапшыруы қобат экрандарда. Әссәләмә ғалейкум, жырға мұнға ғашып татар халқы. Бүгін біз, Елнұр хан Дина Закировалар, сізді сәлемдерге шатпыз. Кеше китә жыры кала диләр, бір жыр қалсын әлі бізден де. Ул жыр жанға шатлық болып кірсін, қияш болып қонсын жүздерге. Ул жыр жанға шатлық болып кірсін, Қияшы бұлы құнсын езлерге. Жүр қалдыр ек, жерге нұр қалдыр ек, жерде қалсын бізнің ғымырлар, бізнің дірлер, бізнің януларыны тілешекке жырлар елтірлер. Бізнің дірлер, бізнің януларыны тілешекке жырлар елтірлер. Тайдар Бегішев, Муса Жәлел есіміндегі Татар дәулет опера һәм балет академия театрының әйдәп барушы опера солисты иде. Ул композиторлар һәм халық жырларын югары дәрәҗәдә башкарып, тамашачылар күңеленә мәңгегә кереп калды. Бу ел Хайдар абый тууына 75 ел. Без әлеге датаны берничек тә игътибарсыз калдыра алмадык һәм махсус чыгарылышыбызны сезгә дә тәкъдим итәргә булдык. Хайдар Бегишев дөньяуи югарылықтағы драматик тенор. Шул незбәттен аны хөрмәт итеп шәхесен иренеше. Иҗатын үрнәк итеп куеп, үз юлларын тапкан өч көчле тенор тавышлы җырчы егетләребезне чакыруны мәслихәт кылдык. Алар да бик теләп килделәр. Менә алар безнең каршыбызда. Алар белән дә якыннан танышып үтик. Беренче уенчыбыз безнең Алмаз Хөсәйенов. Икенче уенчы Илгиз Мөхетдинов. Әм үшінші ойыншы біз Татарстанның халық артисті Филиус Кахиров. Шулай ақ бүгін студия біз қунағы көрінікле татар жыршысы, мұғалим, фольклоршы, Тайсырның халық артисті Зүхрә Құддус қызы Сәхәбиева Бегичева. Зүхрә ханым, біз сізді көрерге бик шатпыз. Студияға нұр үстіне нұр алып келдіңіз. Сізден бір екі сөз, сөз сізге. Сөзлерімді рахмет айтудан бастаймын әлі. Жоғалып қалып рахмет айтпаймын қалмағайым. Оның ижатын үйреніп, оннан өрнек те алып, оны зорлап келген міне шушы үш тенорыбызға. Бик рахметлі. Біздің буын жыршыларын міне сіз алыштырдыңыз, сіз дәвам етесіз, һәм безнең җыр сәнгатебез ышанычлы кулларда. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Тагын рәхмәтем бар әле Татарстан Яңа ғасыр телекомпаниясына. Бик зур рәхмәтлемен. Шушы Хайдарга багышлап шушы тапшыруны эшләргә планга керткәннәре өчен бик зур рәхмәт. Давамлы булсын бу эшләр. Музыкантларыбызга бик зур рәхмәт. 4 музыкант утыра, чын профессионаллар.
Илдар Қиямовқа бекзір рахмет, олы башың кешейтіп. Бұсын шағыр байта менді, сен бек ешәлсен біт менім ұқышым. Мен сенің білі бек ғұрырланам. Міне, қунақ болып келген халқыма, халқыбызға, барығызға да Аллахының рахметлері түрсін. Бекзір рахмет. Зұрлап келгенсіз, барығызда, барығызы. Бекзір рахмет. Міне біздің үш тендерге кетеміз бүгін қатынаша, олар үшісі де қатерін белгішмаса, хәм башқа ешлершіларда ешқына бұлай деп әйтелер. Біз біне қызғанышқа қаршы Хайдар абыны көрмей қалдық шул, ішітмей қалдық шул дейлер. Міне мен олар біне шағыштырғанда бік бәхетті күші екен, шынке мен Хайдар абыны көрдім де, оның біне еліше басып, ішлер ғеда насып болды хәм қаттеки, оның консультациялар оларға, консерваторияда оқу иларында, оңардан сабақ оларға да насып болды. Мұның үші Зүхіре ханымға бік зор рахмет. Бік ұзақ сөйлерге болар еді, лекен мен түп әйбірінеген айтам. Хайдар абай өз заманының жоғары дәрежедегі профессионал жершісі еді, ол дүния көлеміндегі тенор еді. Лекен біз аны мәне әлі бүгін оңлап бітіребіз ме екен, жоқ па екен, мен мұнысын айта алмаймын. Оңлағанбыздыр енді, лекен өз уақытында, есен уақытында шуны айтып білгірте алмадық шекілі шул, не қызғаныш. Хәм Хайдар абай жынан да бик талапшан еді өзінің ижатына қарата. Мен ол башқарған әсерлер барысы да шах әсер, шедевр дәрежесіндегі әсерлер, онда келді кетті әсер тауып болмай. Ол аларға жанын сала, жүрегін сала, хәм ставной ноталарда қошып жібереміз харапа. Нәрседер өзінше ішлеп жібере, сөздерін алыштыра, текстін ішлей. Ол шул дәрежеде нішкертіп, шомартып ішлей әсерлеріне, ол ескетмәлі. Ол өзі композитор дәрежесінде кішейді. Міне, әрбір композитор, әрбір автор менің ойлауымша бәхетті болғандыр Хайдар Бегичев аның жырын жырлағанға. Шынки ол аны шул дәрежеде мүкәммәл жоғарылықта ішлей, ол шақ қатқыш. Ондай кісілер бүгін бар ма екен? Ізлесең бардыр. Әмін Хайдар абай шуларының бірсі еді. Хәм біз аны көріп, аралашып қалдық. Орын жәннетте болсын. Аның ижаты еші, хәм халқымызға қызмет етеді. Сіз бақытлы. Рахмет, Ильдар абай, матыр сөздеріңе. О, милосердие, тебе я взывал, былые годы, ныне тебя забыл я, и в сердце тебе места нет. Я улечу их, я добьюсь их признания, а здесь все близко, здесь близко, здесь близко. Ну что же, там небо, а радость. Хәм әлбәттә менә Хайдар абый ни кызганыч бик иртә китеп барды. Аның турында бик көп авторлар, хезмәттәшләре язган истәлекләр китабы басылган иде. Менә шуннан халык шагыйры Мөдәрис Әгъләмнең бер моң булып калды дигән шигырын укымый булдыра алмыйм, чөнки ул искитмәле бөтен асылын ачып бирә торган шигыр. Континентлар, илләр бер-бер артлы шүпләп тора татар баласын. Инде үлем йөрәк түрендәге хайдарларны йолкып аласың. Фасил хайдарларын ирин тишләп йөргән шаклар булды. Жан бугазга килә бусында. 49 яшьлек ир егеткә кул күтәрдең, уйламыйсың да. 49 гына. Син көчлесең әҗәл. Дөньялыкта әллә көчлегенә хаклымы? Инде син дә әҗәл әллә бүген шовинистик фикер яклымы? Әмма без беләбез. Халыкның күлдән кабат пайда булганын. Хайдарыбыз халык күңелендә бер моң булып калды. Үзгә моң, бер моң булып калды. Рәхмәт. Искиткеч сүзләр, искиткеч сүзләр. Рәхмәт, Илдар абый. Шулай ук махсус кунакларыбызның берсе Илмир Низамов, Татарстанның атказанган сәнгат эшлеклесе, Муса Жәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, композитор, Татар дәүләт консерваториясының мөгалиме һәм безнең дустыбыз Илмир, безгә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт.
Сізден де бір-екі сөз. Бік зур рахмет шақырған үшін, хәм мен бік шатмын бүгінгі шарада боларға, хәм өзімнің музыкаль білегімді де сізге көрсетірген бүгін. Әлбетті, біз бік рахатлен тыңлар біз тапшыру вақытында. Шулай ук улы рахматыбызны бүгінгі тапшыруның иғанашысы Шаллы Кировиц предприятиесі. Әлігі компанияның тракторлар ремонтлау өлкәсіндә 20 йылға яқын тәжірибесі бар. Легендар тракторға яңа сулыш. Хәзер ойыншыларыбыз әзер, музыкантларыбыз ойнарға ашқынып тұралар. Тамашашыларыбыз әзер, демәк әйдәгіз әлі біргәләп, жырлыйық әлі. Жырлыйық әлі. Әлгәнігі ше біздің тапшыру ойын форматында бара. Хәр бәйгеде үш берім, берімге дұрыс жауап берген ойыншы әлбәттә инде 10 балл ала. Демек ойынның хәр үлішінде біз 30 балл ойнатамыз. Бірінші үлішіміз біздің тыңла әлі деп атала. Бүгін тапшыруымыздың баяншылары бізге халық күйлерін ойнайшақлар. Ойыншылар шуларыны тыңлап, хәр күйінің түгел есімін әйтіп беруге тиіш болалар. Әлбәттә инде дұрыс жауап берушіге біз өзімізден 10 балл берешекбіз. Ойын башланғаншы, музыкантларыбыз біле танышып кетек дұслар. Бүгін бізді қунақта бізге ердемге Татарстанның от қазанған артисті Айнур Мұратов келді. Бұлай оқ Татарстанның от қазанған артисті Булат Шарипов. Тапшыруымыздың алыштырғысыз гитарыстасы Марсель Шамсуддинов. Сүйкімлі. Бәрме ойын құралларында мұңылы өйтіп ойны білуші. Музыкантыбыз Тимур Хайреттинов. Жауапларының әзір екенлігін бізнің қунақларыбыз музыка ойын құраллары ердемінде әйтіп берге тиіш болалар. Егітлер, алдығызға қарақ әлі музыка ойын құраллары бар ма? Бар. Әйді алайса ойнатып қарық бір. Пелес. Аха, пелес күт ойнайды. Әзір. Әй, әзір. Демәк кеттік, бірінші тур, бірінші берем. Егетлер, иқтибар, музыкантлар, сөз сөзге. Илгиз. Жырларым Сайдашевна күтігіл мүсім? Түгіл мүсім, түгіл түз. Дұрысы деп жауап бер. Дұрысы, әйбәт. Жырларым Салих Сайдашев. Салих Сайдашев, Муса Жәлел, әлбәттә дұрыс жауап. Жырларым сіз шатып жүрегімде, ирқырым да шәріп.
Әфәрін, егетлер! Біз енді өз ширатымызда вағда еткенше, Илгизге 10 бал істейбіз! Әқазір екінші сан астындағы жырны тыңлайбыз. Егетлер, әйдекіз! Алмаз! Алмаз бірінші рәк болды. Алмаз, бұ нендей жыр? Мика, син сынасың. Тәфтелеу? Е, дәуам ет. Тәфтелеу, дұрыс, дұрыс. Дұрыс жауап, дұрыс жауап, әлбәтті. Қабенді біз сенға уағда еткенше, 10 бал істейбіз дұрыс жауап үшін. Татар халық кейі, Ғабдулла Тоқай сөзлері, тәфтелеу, бірге жырлаймыз. Әфәрін, егітлер, әфәрін! Ис кеткеш башқару! Әқазір енді бірінші турның үшінші беріміне көшебіз. Сөз бізнің мақсус қунағы біз Илмир Низамовқа. Илмирдан сізге сұрау. Қайсы жүрім екен? Иқтибарлы болығыз. Филюс бірінші болды. Ненде жүр Филюс? Рүстем Яхиннің «Күзгі мұң» деген романсы. Нақты шулай. Әлбәтті. Орманарда яна, яна, яна сары балқыш. Сезілмейді жеткен күз дейсің. Өзің әлі хаман қырлар бұйлап. Яшілігін жәйнің, яшілігін жәйнің үзілісі. Яшілігінің де мәңгі, мәңгі, мәңгі бұларына. Ұшанмадық мәне, ұшанды. Әніге сан сенің көзлеріңді. Көзлер нұры кірген, көзлер нұры кірген, ой шанылы. Тажының
Özüp sonu şeşeklerinin Kileşegin yurap parisin Yaratmaz kasine mümkün tügel Yaratırga indi Yaratırga indi Sen dise Yaratmaz kasine Mümkün tügel Yaratırga indi Yaratırga Әфәрин, әфәрин диясі келе, егітлер. Бары тек әфәрингіне. Бек зор рахмет сізге. Жырлық әлі тапшыру тамашашысын 20 елден артық сейіндірі. Бүгінгі тапшыруның еғанашысы Шалы Кировец предприятиесіне де 20 еш. Ол енді 20 ел тракторлар ремонтлау бойынша шығылені. Легендар тракторға яңа солыш. Құрметлі тамашашылар, Яңа ғасыр каналы қар ойыншыға өзі яратқан жырны башқарып, татар дүниесіне бөлек ету мүмкінлігі бере. Әлігі мүмкінлік Алмас Хусайыновқа берілі. Алмас, бір екі сөз сеннен. Қайырлы сағатта, бек шатмын жырлық әліге әлігі өме, сіз шақырған үшін бек рахмет, бек зор рахмет. Хәмінде мұнда Елмир Жаудатович білен қайдар жырын башқарға болдым. Аның естелігіне, шынки Хайдар абайының бек көп жерларын тыңлап өстім. Хаманда репертуарда бар, аны хаманда тыңлайбыз, аңа қарап өсәбіз енді. Әлбәтті, әр жерінің аның өз тарихы. Хәм мен ол жеріні язған уақытта ойлап қойған едім. Мейтем шынлап та мінен бұл жеріні, нешек ол жерлар еді. Аның традицияларын, аның мінен мұңын Дәуам еттерге тұрышты мен өз жерім аша. Хәмен Бекшатның ол жері енді көп еллар сәхінелерді яңғыры. Хәм зұр рәхмет әйтәсім келі Зүхір апаға. Сізнің жердағы болған мұңығыз, ол бізге бек зұр илхан болып тұра. Рәхмет сізге. Хәм сіздің езіңізді Хайдар Бегичевқа рәхмет әлбәтті. Әқазір жырны тыңлау мезгілі келіп жеткендір. Алмас Рахимет сәхна сенікі. Ярғамыны бір ұфтандым
шапшықта сулаша жырласам да ярсып еласам да юк басылмас ерек сағаша ярсуларым инде шектен ашты яңа жырым нишек башларға Жігіттер, тағын бір тапқыр рахмет сізге. Хам бұ жүрінде алға табада ешесіні де деген тілекте қолабыз. Рахмет бігзір. Біз енді тапшырубыздың екінші үлішіне көшеміз. Бұ үлішіне біз ұйла әлі деп ертеміз. Экранға айырым бір жүрден сөз тізмелері шыға. Ойыншылар ұйылап, бұ сөздерінің нендей жырдан екенін әйтіп берігі тиіш болалар. Жауап табылмаған ұшырақта экранда тағын сөздер ашыла. Бірінші болып жырдың есімін дүріс әйтіп берішіге, біз өзіміздің есімден 10 балл тапшырамыз. Екінші турның берімнәрі аңлашылды ма? Аңлашылды. Демек, біз башлыйбыз. Иқтибар экранға. Болды, әнкей. Бұ сөз тізмен нендей жырдан екен, егітлер. Аха, Филюс. Ялғышмасам, Рим Хасановның кетмей шара йоқ деген жыры болды. Жек шулай тез ұтып алдың. Болды. Мен сөздерім, мен аны бек ұзақ еллар жырладым, әлі де жырлап барам бұл жырны. Әфәрингіне де есі келе Филюске. Әмінде біз аңға 10 балл істейбіз. Бек терән мәғнәлі матур жырларының бірсі, шыны да яңғыратып өтәсіміз келе. Біргәләп жырлайбыз. Сенің яңда ұзған бұл күннәр болды әнкәй күйәт үшіне мені тағын сатып қаласың сен бұлым тойып қашым үшіне юллар қайтарап тағына
Әни кеше тормышындағы иң мөһим һәм иң қадірлі кеше. Әнилергә бағышлап күпме шигырьләр язылған да, күпме җырлар җырланган. Тик гел яңалары туатыра, чөнки әни кешегә күпме генә матур, җылы сүзләр әйтсәң дә аз булачак һәм хисләрне аңлатырга җитмәячәк. Инде уеныбызның тагын бер сорауына күчик. Иғтибар экранға. Жан дұсқайым. Қанатым. Менде жар екен бұй кетілер. Кімнің қанаты бар да кімнің жан дұсқайы бар? Аға, Филус. Мені... Шын есімін шықсың әлін. Жырлап көрсет. Менім да бар еді апышқайым. Жан дұсқайым. Ялғыз аққыш. Пайда. Пайда. Күллерді. Күллерді. Дөрес. Рим Хасанов, Расих Хананов. Афилюске ұн бал. Давам итәбез, үшінші жырыбызға күшәбіз. Нұрланып, тұрғайлар, та-та-та, қағынды. Білмейм деген бұл енді Илгес әйдәлі? Жынанда білмейм. Әне алмаз білмейм. Ешлігім туғайы. Әлбәтті дұрыс алмаз. Ешлігім туғайы. Фаил Шафигуллин сізләрі, Зиннұр Ғибадуллин күйі. Ишлим сон, турмаем сон.
Хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналы һәр уйынчыга үзе яраткан җырны башкарып, бөтен татар дөньясына бүләк итү мөмкинлеге бирә. Ә хәзер сүзне, микрофонны Илгиз Мөхетдиновка тапшырабыз. Илгиз, рәхим ит. Рәхмәт инде, әлбәттә, консерваторияда укыган чакта да, көлиятта укыган чакта да Хайдар абыйның җырлавын буенча өйрәнеп үскән кеше мин, чөнки без минем укытучыларым да шулай дигәне, безнең классик әсәрләребездә булган эталон ул Хайдар абый иде. Һәм миңа якын булган тавышларның берсе ул әлбәттә Хайдар абый да булгач, барлык булган романслар Рөстәм абыйның якыннарын өйрәнгән чакта бөтен нәрсәне тыңлап, үземә итеген шиктер кидереп карарга дип тырышып, әлбәттә шулай итеп өйрәндек. Һәм безнең өчен ул бик зур күп мирас калдырды бүгенге көндә. Һәм мең рәхмәт саклап калган өчен Зөһрә апа сезгә, аның язмаларын бүгенге көндә дә без аны төрле социаль шәбәкәләрдә ишетә алабыз, һәм дисклар төрле форматта булган носительләрдә. Рәхмәт яусын. Һәм инде без дә ничектер кара таплар төшермичә киләчәктә үзебезнең мирасыбызны калдырырга тырышабыз, Алла бирсә, Алла бирсә. Рәхмәт, Илгиз. Рәхмәт синеке. Şekli halan Sargayalar alar küzleri Bu şalanda yalgız kayın sıman Sinsiz kalsam min sön dişlerim Can jalasan Safak suyu kaynar hislerin Şul hislersiz kalu, ilsiz kalu Emin ilsiz sinsiz nişlerin Sen yıldız şüpheler böyle gitme Yoldarı da aşar kişilerin Tağ atkanda yanarsın bu yıldız Sin de sünsen min sığın işler Jalasan Safak suyu kaynar hislerin Şul hislersiz kalu, ilsiz kalu Emin ilsiz, sinsiz nişlerin gitme yalgız son duaşlı Sihri tanlar tanıp kalmasın İrikte ol üstün deşin tapsın Bizge bəxit tələb soyla Safak suyu kaynar hislerin Şul hislersiz kalu, ilsiz kalu Emin ilsiz, sinsiz nişlerimin Bule gitsin mi ajan jalasın
Илсез қолу, илсез қолу. Әмін илсіз синсіз нишләрім. Әмін илсіз синсіз нишләрім. Рахмат, Илгиз. Уйыныбызның икенче өлеше тамам. Инде уйынчыларыбызның жиған балларына да иғтибар етіп кетейік. Алмасының 20, Илгизнің 10, Филюсінің 30. Алқышлар. Уйынға нәтиже ясағанша иғтибарыңызны үшінші уйыншыбызға юнәлтіп әлі. Татарстанның халық артисті Муса Жәлел есіміндегі опера һәм балет академия театрының опера солисті, халқыбыздың яратқан жыршысы Филюс Қахиров. Филюс, сенің де әйтер сөзің бардыр. Әлбәтте әйтер сөзлер. Зухра айтмышлы бик көп Хайдар абайның үзінчәлеге шуңарда ки, ол классик әсәрләрендә, халык җырларында, эстрада әсәрләрендә югары дәрәҗәдә башкара торган җырчы иде һәм безнең күңелләребездә мәңге үлмәс шәхес һәм дохи булып калачак та, аның дәрәҗәләренә җитергә безгә насип итсен, әйбәт. Без тиге ничек диләр әле, кайсы солдат генерал булырга тырышмый дип әйтмә. Без аның юлыннан барабыз, барырга тырышабыз да, ул безгә зурдан зур үрнәк, һәм инде аның менә мирасын безнең киләсе буынга да җиткерергә насип итсен, аның традицияларын дәвам итергә безгә, һәммәбезгә дә сәламәтлекләр биреп, шушы традицияны дәвам итергә насип итсен. Амин, шулай булсын. Һәм инде Филюс, музыкаль күчтәләшең дә бардыр. Рәхим ит. Шишмәлектә язын бик тәмам су, тирәклектә сайрый таң кышы. Сағыны бийыларсыңмы су алғанда, шағылып китсе гәудем балқышы. Шағылып китсе гәудем балқышы. Ташкыны болып аққан хисләреңә, сағыш алып килсе қар сулар. Ирінім тәмін искә алырсаңмы, жаным сусағанда яр суда. Сағанда яр суда. Түшләреңе той күннәр керсе, йөрәгендә қалсын сер була. Язылы таңда сулар сибәрсеңме, шытып шықса жаным гүл булап, шытып шықса жаным гүл булап.
Dağlar şağı gözünüz ekinize Yalğız yürsen küller boyunda Kabul itersin mi bu jaramına Jır jırlasam senin turunda Jır jırlasam senin turunda Birge şaklı iske alırsa Senin turunda Şır şırlasam senin turunda Şır şırlasam senin turunda Афарин, Филюс! Хөрмәтле дуслар, күрәсез, тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Бүгінгі тапшыруының иғанашысы Шаллы Кировец предприятиесі. Әлігі компанияның тракторлар ремонтлау өлкәсендә 20 йылға яқын тәжірибәсі бар. Легендар тракторға яңа сулыш. Бүгін біздің мақсус шығарылышыбыз халқыбыздың мәшһүр жыршысы, Россияның ат қазанған Татарстанның халық артисті Ғабдулла Тукай есіміндегі дәулет премиясы лауреаты Хайдар Бегишевнің яқты естелігіне бағышланды. Барлық ойыншыларға, һәм қатнашушыларға зур рахметлерімізді білдіребіз. Исән сау болыңыз, әмінде жырлап ясын!